Yn neuadd De Morgannwg, dyna lle mae cartra Sefydliad y Merched a Sefydliad y Merched Gwynedd. Gwynedd Caernarfon sy'n rheoli, mae Pat Jones fan hyn cadeirydd. Da chi wedi cael wythnos neu sioe go lew? Do, sioe reit dda, mae wedi bod yn brysur ofnadwy yma. Ac pawb yn mwynhau gweld yr stonding, ynddo? A mae yna waith a ddurno, dwi'n sylwi ar iechyd a lles. Ydy hwn yn bwysleis gyda chi? Yndi, oedden ni'n gorfod meddwl pwy them oedden ni'n mynd i wneud yr stonding. Ac o'n i'n meddwl mae hwn yn rhywbeth sy'n boblogaidd rwan, iechyd a lles. Ac yn dangos beth ydyn ni'n neud yn y sefydliad, ynddo? Mae yna gymaint o bethau iechyd meddwl a mae bob dim yn dod i mewn efo. Ymlacio a cael pobl i gymdeithasu, dod am panad y sgwrs a beth felly, ynddo? Yr holl weithgareddau. A garddio, ia. Drama, canu, cerddoriaeth, hamdden, chwaraeon. Materion cyhoeddus. Cadw'r meddwl yn brysur yllu, ia? Yn brysur, ia. Garddio neu arall. Ia, mae yna rei meddwl, dim ond gweu neu gwnio ma nhw, ond mae yna gymaint o bethau eraill da ni'n neud, ynddo? Mae'r ddelwedd yna di mynd. Di mynd ers talwm, yndi. A beth sydd wedi bod yn cadw chi fel sefydliad yn brysur yn ystod yr misoedd nosad dwytha yma? Wel, mae gynnon ni... Da ni'n sôn am afonydd, clirio afonydd, ac cael pwysau ar y Llywodraeth yr Eidentyddion i ni. Da ni yn gweithio reis galad yndan. A beth yw'r mwynhad da chi wedi cael fel cadeirydd? Da chi wedi rhoi gorau i ddyn, ond da chi wedi dod yn ôl? Do. For one show only, fel maen nhw'n dweud, arbennig ar gyfer y sioe yma. Ia, dwi wedi gwneud y sioe 2011 o blaen. Ia. A wedyn, da ni wrth yn bodd yr ferch a finna, lle. Mae hi wedi bod yn brysur, yma'n dydi'n ffiltio, falle? Yndi, hi sydd wedi gwneud clywchenwaith. Mae'r aelodau gyd, o'n i wedi gofyn iddyn nhw wneud clustog, ac hefyd wedi gofyn iddyn nhw wneud sgarff. Deud pwy ddafod i ddefnyddio, ac mae hynna'n mynd yn dim brysur. A mae hyn yn edrych yn... A'r massage, yndi. Y massage. Pwy di'r leidys i wrthi? Alice yndi hi, mae hi'n aelod o Dolwydd Elan. Mae hi wedi bod yn brysur ddoe a heddiw. Chi'n gwybod beth? Mae gwylio hi wrth i gwaith yn... Neu chi lonyddu, dydy? Yndi. Ia. Dwi'n fel na ni, dechrau ciw o fyma. Dwi'n mat Alice. Mae rhywun, da chi'n glymau i gyd y fynd? Do. Wel, mae dda gen i bod chi wedi cael wythnos dda. Diolch Neis o'ch gweld chi, ac gweld presenoldeb, achos da chi'n edrych ar y map, Sefydliad y Merched, Gwynedd Caernarfon, mae'n ardal eang, dydy? Yndi, a hynna, da ni o Aberdaron i Llandudno. Hynna'r dir sefydliadau gyda ni, a wedyn wrth gwrs, y pethau fydda ni'n neud yn yr yrru. Yn yr ardal. Wild swimming a bellach ydyn nhw. Da chi'n gwneud hynny, Pat? O, dwi ddim, da. O, ma'n ar ei yn gwneud. Oes. A cerdded a beicio, da felly, da. Mae'n ddigon o bethau yn Oes. Diolch i chi. Ar yn ffordd adra rwan. Neis o'ch gweld chi. A chitha fi Pat. Cymwch ofal. Da ni. Diolch yn fawr, diolch.